Bang, ngapa? Ribut dulu. Bentar kita itu bagi ya. Ini? Ya. Tenang aja lu. Lebihin ya. Ya ilah, ribut aja lu. Lebihin. Kan kita udah jalan. Ya udah, ayo tenang. Tuh, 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 tuh. Bujuk. Lihat nus bontot sama si Jabrik. Si Kosim suruh jaga dewe kan tuh bocah kurang ajar juga. Omelin, omelin, omelin. Turunin deh. Bujuk buset leng anak gua lah tuh. Urusin neng. Bener-bener butuh nih. Wah si Bleng, buset ganggu aja lo. Enak-enak ke nomor tidur berdua si Kosim suruh jagain dewekan. Ah, kalau mabur gimana? Depan ada dia itu. Capek gua no habis membopong dia. Aman-aman dah. Molor ya. Molor. Turun. Molor aja lo. Bang, main istirahat kan kita juga. Kurang ajar pada lo. Gua aja gawinnya molor. Coba bagaimana itu kalau dia kabur? Berani si Kosim. Buat apa ada si Kosim? Emang mampu si Kosim? Tahu, kalau mampu mendingan kita buang. Ntar goblok lu pada jagain. Iya. Maksud gua sama-sama. Pengen istirahat kita juga bang, capek. Lu kayaknya si Kosim masih ada perselisihan aja sih. Gua bingung sama lu pada. Di sini lu anak buah gua. Yang ngatur gua semua. Aduh goblok lu. Udah ke depan lu. Gua mesti dulu. Lah, ganggu gue lah. Capek ya, Bang. Lu ngapain lagi? Depan sana. Lah kan kita juga jalan, Bang. Udah sana, sana. Ih, ngikut-ngikut aja lu. Lah. Capek gua. Ganggu gue ya, agak tidur juga. Cuma enak, pada molor. Gue mau jalan terus no, ambil no. Baru merem gue. Aku capek banget lagi nih. Aduh, lu lagi di rumah tidur kita. Lu ngapa lu? Ngapa gue dongkelin goblok lu. Lah lu yang tidur sih gue mau jagain. Cuma enak bener tadi bayar jalan-jalan. Lah ilah masih ngomong baik, gue pengen tidur ini. Lah tidur atuh. Tahu, lu tidur lah enggak. Gua bisa tidur pada ngomong baik. Sono, bono. Lu pada bego lu. Malah goblok. Duh. Bang, itu ngomong-ngomong abang ngurusin tanah yang di sono yang di Kulon, katanya abang mau beli tanah itu orangnya jadi dijual ke abang kagak itu. Jangan bolak-balik ke sono baik. Gue juga lagi puyeng, lagi ngebujukin pemiliknya ini biar dia mau jual sama kita. Sampai gue nyuruh anak buah si Rambik, belum ada kabar beritanya juga ini sampai hari. Maksud abang nyuruh anak buah Bang Rambik mau ngapain? Ya buat ngerayu tuh pemilik, biar dia mau jual ke kita. Maksudnya begitu. Bukan begitu kali, jangan-jangan abang mau bukan urusan tanah nih. Ada wadonnya kali ini. Itu, gitu baik sih kalau ngomong, ceriga baik. Lu tanya sama si Rambik. Ya bukan kan namanya anak buah Rambik mah orang-orang benar semua bang. Jangan suka nilai orang begitu. Dia juga tenaganya bisa kita pakai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh bang, gawat bang. Kenapa nih lu? Anak saya bang diculik bang. Diculik? Sama garong bang. Astagfirullahaladzim, itu garong macem aja ya. Iya bang. Waduh, gimana nih bang nih? Udah ntar kita cari solusinya nanti. Anak-anak, ayo kita pulang dulu. Ya, Pak. Ya, Pak. Gan, Gan, Gan. Nah, itu dia datang, Bang. Lagi di Arab-Arab, Bang. Nah, iya, mulut belum bingkem. Yaudah lu sono. Gue mau ngobrol dulu sama si Beo. Ya udah tuh, saya ke Bang. dapur dulu, Bang. Sini lo. Kemana bae lu waktu berdua di orang nongol-nongol? Masih mau bugain mari ora? Kalau orang gue cari penggantinya. Ya mau, Bang. Kemarin saya 2 hari meriang. Pakai sakit segala kayak orang lo. Ya kan kita manusia, Bang. Kirain kebo. Udah sekarang gini, lu ikut gue yuk ke tempat si Rambik. Ayo. Ada yang gua mau ngomongin. Bang. Sekarang lu gawe sama gua. Iya, Bang. Lu turutin apa kata gua. Siap. Lu males-malesan kerja, gua balikin sama Rambik lu mau. Jangan, Bang. Orang ada duit ya. Kenapa lu tahu begitu? Iya, Bang. Ya, Kalau siap. lu apa-apa gua perintah, lu turutin. Siap. Ya, sekarang lu ikut gua. Kita kemana ini? Tempat Rambik. Ngapain? Katanya dia mau Ramadan. Kita Waduh. lihat. Waduh mulu. Yang banyak bacot lu, gua jedodin lu. Ya udah ampun atuh. Ayo kita berangkat. Ayo. Buset, Bok. Seneng hidup lo. Iyalah, emang kayak lo main kebun baik. Aturan sama gue itu yang sono. Ini sialan tuh. Emang udah seneng gue di sono. Jadi bewok ya. Buset, dia molor. Bok, bangunin tuh abang lo. Siap. Bang. Hei, buset, buset. Lu, Wok. Iya, Bang. Ya. Ada apa lo? Biasa, juragan. Oh, kamu juragan. Dan, sini lo, masuk. Duduk lu dah. Ya. Udah. Siap. Enak baik lu udah molor, Bik. Ya emang kerjaan gua molor kan buat abunya anak buah. Ya bukan. Mana wadon yang lu tawarin? Wadon. Lah iya kan lu janji nganterin wadon sama gua. Dijamin bagus, Gan. Ah. Tuh. Lihat, Gan. Bujuk busek. Lemengah bujuk buset. Lah wadon kayak begini, melengking begini lu tawarin ke gua. Lu kagak tahu selera gua. Tapi itu wadon, kan? Ya wadon sih wadon, Bik. Lu kudu punya otak. Bujuk buset wadon belum ada dagingnya lu tawarin ke gua. Ya habis bagaimana anak buah saya tuh? Wah, lu sih paling-paling dah. Kecewa gua. Begini, Megan. Rawatin baik kasih pur. Lah, emang ayam suruh rawatin? Ya kali-kali dia pepek. Kalau ayam gede gua jual mahal. Ya terus gimana, Gan? Ya, gimana tuh? Gua udah ngasih duit sama lu. Bilangnya montok-montok, badannya montok apa? Lah, emang anak gua yang buta. Goblok. Yaudah sekarang gua taruh lemari dulu. Barang sehari 2 hari mah. Ya. Lu rawatin dulu biar pepek lah ya. Emang lu kira burung? Ya begitu kali kiranya. Ya. Yaudah saya mah nunggu perintah juragan aja. Ya. Gua balik dulu, gua nyiapin tempat dulu dah. Oh, begitu? Ya. Siap, Gan. Ntar kalau udah ada beritanya, gua suruh Beo ngabarin ke lo. Siap. Ya. Yaudah. Wok, yuk balik dulu. Hati-hati jalan, Gan. Wok, sini gua nanya lu dulu. Apa, Bang? Yang bener lo, ngejagain rumah juragan ya. Siap. Jangan bikin malu gua lo. Siap. Yaudah, lo berangkat sana. Ya, siap. Ya. Balik, Wok. Iyalah, orang betah gua banyak nyamuk kemarin. Buset, ngomong out lo. Sial banget abang lu mah, Wok. Wadon belum pepek dikasih gua. Bujuk buset. Bagus 3 tahun lagi mah. Bagus biji mata lu, gua jetotin lu. Wadon begitu gua suruh nunggu 3 tahun. 3 tahun lagi, bohai. Yah, gua mampus. Yaudah, Li, lu tenang aja. Emang masalahnya apa ini? Gini, Bang, saya juga kurang jelas. Cuman bini saya nyamperin saya lagi di kebon. Nah, malah beri keposeran nih ceritanya, gimana saya kagak panik juga. Akhirnya saya nyebutin abang dah kesini dah. So, anak saya itu diculik katanya sama Garong. Si Ipeh juga udah ngikutin. Udah tahu tempatnya? Udah tahu si Ipeh. Ya udah gampang kalau udah tahu tempatnya mah. Udah sekarang lu sama anak-anak tuh bawa semua ke sono. Ya udah bang kalau gitu. Ya, perlu lu serang. Ya, ya. Ya. Gua mau ngontek abang-abangnya dulu nanti. Ya. Bi. No, babe lu ngapa no? Kayak ada masalah? Tahu gue juga bingung, Ji. Aji, Saka, sini. Ji, Sak, dipanggil Baba no. Aji, Saka, lu ikut encang lu buat nyerang tuh markas Garong. Baba dengar nih, encang lu anaknya diculik, ya. Kasih tahu tuh si Abi sama si Udin, ya. Ikut nih sama encang lu ke sono. Iya, Pak. Tapi markasnya di mana, Pak? Encang lu tahu markasnya, ya. Ya udah, Pak. Kalau gitu mah kita mau siap-siap dulu ya. Mau sembahyang dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya udah, Li. Harus kita siap-siap nih, mau sholat maghrib dulu, ya. Bentar abis sholat, lu berangkat sama anak-anak. Ya udah bang, yuk. Jangan sekali-kali ngomong begitu. Jadi tetangganya juga kita pakai. Dia tuh perairan keluar. Bang, iya bang. Nah, ini bohong. Udah, sekarang begini dah. Kita ke rumah Nabi dulu. Ya, tadi dulu kan kayak gitu ya. Oke. Enak. Yo. 1, 2, 3, yuk. Enak banget udah molor dia. Mondok-mondok badannya mondok apa? Emang anak gua yang buta. Goblok. Ini aja tuh kan. Cut, terus. Nah, ulang dari situ. Yo, 1, 2, 3, yuk. Ayo anak-anak, kita pulang dulu. Ulang.